drvo. Ko na crvene, na C. Polako. Pogodio sam ga hila. Kaj neko, čekaj. Srbija. Vrte, ja idem. Polako. Oho! Rok na te, bratot, na... Gore. Kada je te druge, be? Tu se. Nokant. Bravo. Pazite. Ajde. Ovdje. Evo. Kod kam... Jedan vi je. Eto, to je Bravo. posao. Bravo. Kakav chicken. Bravo. Well done, guys. Well done, guys. Nice.